Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba bou nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bibin duru riba. Oyentenan bon tardi. Bon bini den nos programa Nos Berdad kaminda semper nos ta hasi esfuerso di nos banda pa pone e realidat di e komunidat kaminda e komunidat ku nos ta forma parti di dje ya pa hopi aña kaba pa nos por pone bon kla riba mesa pa tur hende por komprondé i asta un mucha di ocho añ por komprondé tur loke ku nos ta trese dilanti. Danki di ta sigui nos. Nos a kuminsá poko lat awe, pero nos t'ei. Anto James, señor Finis, tambe t'ei na liña pa nos realisá un programa nobo. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awo tardi aki. James, bo t'ei? Sete, Sí, mi t'ei. Kon e señal ta drenta? E ta drenta. Bo ta drentando kla, komprendibel serka nos den studio aki, komo si fuera bo ta presente físikamente. Awel, wèl, hopi bon. So mi ta na New York, Segunda, Second Avenue, mi mester a pruba e ora ta un tiki diferente, nos ta di repente nos ta bai un ora mas patras bek. Aki nan te anteores jan pasa mi a nos ta pruba ora nan den otro anto awe casi mente trobe ke mende nos ta bon mi ta den un dia pa lanta djaluna nos ta drumi djasabra lanta djadomingo kere ku ta seis ora di madruga ashe tur luga ta a bira seis ora bek. Ok, dus bo stan a bai, bo stan a bai bek un ora. Of, sí, bo bai bek un ora patras. Ok, sí. Pero, ok, no, ta nifica ku bo stan a haña un ora extra cerca. Sí. Ok, Ok, bon. Sí, nos t'ei pa e programa djawe, anto mi ta sinti ku awe mi ta laga abo dal e stapnan dilanti pa loke ta trata e kontenido dje programa, anto naturalmente nos tin e topikonan interesantisimo ku nos ke pone atenshon na dje, ku nos ke trese dilanti, anto. Mi ta kere tòg ta bon pa nos kuminsá ku loke ku mi a mira awe. Mi tabata move mi tabata move online riba e notisianan ku tin riba e e e e websitenan di notisia. Anto mi a mira e parti di ku Bonaire Human Rights Organization a uni su mes na un delegashon. di observadó internashonal di Copal pa elekshonnan na New York ku State Democratic Assembly, SDA, a organisá. Kon a bai ku e eksperensia ei, James? Kiko bo por konta nos di esaki? Bon, esaki ta un eksperensia bisa bisa históriko. Ya, mi ka sa nan kansa tene mi bende nomber históriko kaba, pero si ta pa promé bia den historia di di Merka su elekshonnan tin un di New York tin un nan haña nan ku observadornan internashonal. Pasobra normalmente nos konosé e sistema mundial kaminda mayoria parti ta Merka ta ta diktando den tur pais, den tur kaminda ta kiko ta demokrasia i ta nan. Pero promé bia ku nan nos a a nan haña nan ku e eksperensia i tambe promé bia nos komo parti di e delegashon a a eksperensiá un un opservashon di un di un elekshon merikano. Sí. Na Merca. Ke mende sa ta algo ta ku hopi hende sa ku di kabe kon, kon si, kon se se a sosode i nos tabata parti di e eksperensia ei i el a bai, bon el a bai mi sa den sentido ku ta algo ku ta groundbreaking no, ta algo ku ku ta ta trese un un e ta hiba nos na un nivel mas serka di otro tambe na mundu. Pasobra, por ehempel, nos na Bonaire democracia disfrasé un par di aña pasá, pero nos ta nos ta sigui cu nos nos caminda cu caminda nos ta nos ta nos ta nos ta creciendo nos Boneiru den picture, picture mes no picture no djis cualke picture, den picture mundial caminda cu ta bin pregunta over di nos di unda boso ta. Nos bandera riba nos ta ken boso ta. Anto nos no ta haña chèns di splika ken nos ta, dikon nos ta aki, kiko nos ta hasiendo i kiko nos ta luchando p'e. Te mende einan esei ta otro banda di e parti ku nos ta hasi komo opservadornan, pero esei ta e parti prinsipal ku nos ta nos ta pafó di Boneiru eigentlik ta pa pa trese atenshon riba un un isla ku no tabata eksistí un par di aña pasá riba e mapa polítiko mundial. Tin un par di hende Na mundu sa di Boneiru pasobra nan a yega di di dive na Boneiru, pero sobra hende na mundu no sa nada mas di Boneiru, ku Boneiru ta eksistí ni kiko ta su situashon i dikon nos ta luchando pa Boneiru na momentu aki, kiko ta e problema ku nos ta buskando solushon p'e. Esei tabata hopi importante Seti. Sí. I tambe tabata un momento kaminda ku dikon pasobra henter mundu su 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 bista tabata, antenshon tabata fihá riba e elekshon aki, elekshon na New York, pasobra el a trese un kambio, un kambio den pensamentu, den sistema di politiko di Merka ku aña, kasi sinkuenta aña pasá un teremoto, un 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 tabata tin kinan ku lokual ku a pasa. Pero anyway, esei ta esei nos por sigui padilanti. Sí, mi a mi a komprondé ku e delegashon di opservadó ta konsistí di diesinku representante di tantu Amerika Latina i Karibe ku a haña e invitashon ei, inkluso dos persona di Bonaire Human Rights Organization. James? Sí, sí, nos nos a wòrdu kompañá pa, òf kompañá, nos ta parti di la ta tin, tabata tin di Uruguay, anto di República Dominicana, un par di Francia, pero sí, sí tabata Hopi hopi impactante, hopi interesante, hopi importante pa di mes pa nos pa e como dice pa e cobertura cu la haña pero tambe pa e contactonan cu nos ta sigui haciendo den nivel aki nivel internacional. Hopi importante anto esey ta e motibonan principal tambe cu nos ta parti di e e tipo di eventonan accionnan asina aki internacional ta pa pa Boneiru pa Boneiru ta pa nomber di Boneiru bini riba mesa anto pa e e e haña e atencion internacional anto di mes ora ke hañ'e Hulanda ta reacciona tin ku reacciona pasobra e no por sigui. Hasi manera no ta existi na ke ta sigui dal bai anto tin ku reacciona anto kuminsa anto hasi su maniobranan pa wak kon e por por yuda tene kon nan bai control of por si yuda splika kiko ta e berdad na manera ku e ta dificil p'e anto tin ku esei ta e meta mas profundo di tur nos movimentonan banda di lokual nan ku nos ta logrando aki. Maya interesante, pasobra mi a mira diferente di e komunikadonan, mi ke men ku diferente, mi a mira den idioma ingles, mi a mira tambe idioma hulandes, publikashon di e e komunikado aki aworato ei. Anto mi a mira tambe un parti interesante ku ta konektá riba e loke ku bo tabata bisa awor, James, ku inklushon di Bonaire Human Rights den e mishon aki ta representá algu importante pa hendenan di Boneiru, loke ta reflehá E trabou kontinuo di e organisashon ku ta defendé derechonan humano, hustisia i outodeterminashon. Korektamente. Sí, sí. Korektamente. Sidney, korektamente. Di einan mi a bula bai rápido riba un akshon ku a sosodé siman pasá, e votamentu. Pa Tweede Kamer. Sí, elekshon pa miembronan di Tweede Kamer. Tweede Kamer, sí. Sí, dikon? Pasobra e ta konektá di lokual ku a bisa ku nos a binti años ta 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 kuminsá ta bin tabata luchando, tabata splikando, tabata tumando akshon pa e e votamentu di Tweede Kamer. Pero nan a purba òf nan a purba tene henter e nos akshonnan. Musa minimal riba tereno internacional, minimal pa hasta na Hulanda na no no tabata raporta kico nos tabata haci na Boneiru, bo ta tin corashi di bisa no vota, nos tabata e unico cu a a a dicidi y a a a tuma e accion y haci'e visto y cu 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 tur cos, cu comunicado, cu cu borchi, cu nos a para bisa no vota. Contra henter un sistema cu di cu ta di Hulanda, pasobra ta Hulanda ta esun cu ta promove, e ta pone stem disponibel, e ta budgeteer, e ta pone stem por promove e eleccion di Tweede Kamer, e ta duna stem pa nan por campaña pa eleccion, e ta duna stem pa politiconan Boneriano cu tur hende cu cu por yuda na Hulanda pa convence Boneriano pa bay vota, pa bay vota. Anto nos. Aña nos tur e bianan ei ta enfrentá henter un reino, henter un reino riba nos propio forsa, riba nos propio idea ku ku kuminsá ku boluntat i tambe ku ku sakrifisionan pa nos por a enfrentá henter un reino ku ke manda konvensé e pueblo pa bai vota. Esei e ultimo elekshon aki tabata tur hende por awor ke ta leu, esei mi a kombersá ku dje awor ki pasobra e ta leu. Mi sa ku tene por kòrda no, tres siman pasá, dos siman pasá, promé ku elekshon, ta tur polítiko boneriano ta riba lomba di, òf sòri, tur polítiko boneriano tabata purba splika, konvensé e boneriano, nan votadónan ku vota pa nan. Tin polítiko ku haña 2000 voto, bo a kòrda? Tin ku haña mil piku voto. Nan tur a bisa nan votadónan bai vota. Nan tur, yun di nan, un keda. No esei so, a bin lidernan di den komunidat, manera su nan komentaristanan di radio ku ta tur dia na radio a splika, a konta. Nan tur hasta nan a bai den debate, ta tin mi kasa dos debate. Nan a bai den debate ta splika, pa splika pueblo, bo tin bai vota p'esaki, bai vota p'esei. Nos so ta tin e kurashi di bisa no, no hasié, pasobra si bo hasié, bo ta bo ta bo ta. Drenta den un kaminda ku nan ta bai us'é kontra di bo bèk. Hulanda ta us'é kontra di bo bèk. E mes politikonan ku a mandau bai vota ei na Boneiru, nan mes ta us'é kontra di bo bèk. P'esei pueblo a no a kai den trampa, nan a resistí. P'esei mi a bisa viktoria, nos ta manda un komunikado bisa viktoria pa pueblo boneriano. Dikon? Pasobra a lo resistí, el a resistí tur politikonan boneriano, tur e. Di tabata a sali buska wak bisena na bai vota pero. Esaki ta tristu, ora nan hasié, nan ta manda e nan bai vota, nan nan ta yuda splika nan e e e realidat kompleto di Boneiru, e realidat kompleto konstitushonal, kiko konsekuenshanan e koe lo tin, kiko ta e e dikon nos ta na e situashon. Kende semi ta haña hopi yammer, ami a yam'é asta traishonero, anto mi por bisa asta nan kómplise, kómplise, nan a mustra nan komplisidat, nan a mustra nan komplisidat na último. Bo sa biba. Tur e diesinku ultimo añanan ei. Anto bo sa kiko usted mi manda esaki rapido su tras. Bo sa kiko e abuso di mas grandi ta? Dos luna pasá mi kasá no, na tur e lider politikonan ei tabata den media ta bisa no Hulanda ta imponé lei riba nos, gobièrnu di Hulanda nan a bai Kòrsou, nan a bai Aruba, mi kasá nan a bai Sint Maarten, na Bòshi, nan tur a anto nan tur bai. Reclama cu Hulanda a impone cos riba e riba e den e gobiernonan e statonan di e otro islanan. Nan no mira nos a mira nan den corant ta enfrenta nan vida nan tabata reclama rabia bisa nan con a por yuda Boneiru. Awo dos dos siman un luna despues ata nan na television cu radio cu corant cu tur caminda a bisa pueblo pa bay vota. Pa e mesun hendenan ku nan ta bisa ku nan a reklamá, ke meni ai nan a demostrá nan kara di hipokristia, hipokrita públikamente. Ke meni esei mi kere hipokresia no tin, mi sa kon bo por splika esei aki mas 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 kla pa hende komprondé pa no por no por sigui konfia Hendenan aki, pasobra bo a mira klaramente, pasobra ántes nos so ta papia tòg, nos so ta rabia, nos so ta reklamá, nos so tabata tabata bisa, pero nan mes a realisá asta ku nan a na públikamente nan nan a deklará ku Hulanda a imponé nan kos. Awor bo ta pidi e pueblo bai vota pa nan tòg, te manera esei ta e otro parti ku mester trese dilanti, pero tambe den mester los ke esei. Nos a ripará si ku e e bia ki elekshon aki na Hulanda, si na Hulanda, tur e medianan hulandes a kue notisia aki, a kue nos akshon di no vota, nan a hasi e notisia na Hulanda. Tur. Promé bia, promé bia. Anto, anto e despues e resultado tambe, despues e votashon tambe, e ta nos, lokual nos a hasi tabata den e notisia, pasobra Hulanda no por a splika mas e ora ei ta kon bin. E boneiano, e hendenan di e isla aki no ke vota. Anto nan a obligá di trese nos akshon, nos akshon pasobra nan por komprondé ku tur hende, tur e politikonan, ku tur lidernan, ku tur gobièrnu di Hulanda, ku tur RCA, ku tur hende manda nan bai vota, anto tòg nan bai vota. Anto nan bisa tin un hende ta tin un akshon na Boneiru, un akshon ku kaminda ku finis hendenan a bisa nan no bai vota. Anto ainan nan, nan a obligá di. Di bisa cu a menciona cu nos accion tabata parti di henter e como se henter e desaroyo di votamento cu hendenan no vota. Anto esey pues un bia mas ta yuda Boneiru, e yuda nos caminda nos ta awo na New York, e yuda nos den tereno internacional, pasobra esey Hulanda ta ke bisa boso wak hendenan no ta sa nan nan custuma awosina. Nan ta ok, awa nan a bai vota, awel nan a keda ku gana tin wara sin kuater aña mas, anto esnan nos por sigui lucha pa nan na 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 kaminda nos ta aki na na Nashonnan Uní, pasobra esei tambe bai riba e lista atrobe ku e pueblo ta rechasando pa Hulanda su gobièrnu ta disidí riba nan na Boneiru. Te esei nan a hasi, nan no ke pa vota pa un hulandes na Den Haag disidí Regla nan asuntunan na Bonaire. Si nan lo bai vota pa nan tog? Sí, sí. Masalmente. Bo t'ei, James? Sí, mi t'ei, mi t'ei. Mi a mi a tras un ratu. Ah, ok, ok, ok. Um, biniendo, biniendo, um, na, biniendo radio, mi tabata, um, Skucha, move bai di un stashon pa otro pa mi wak si e programa start kaba prome ku mi a yega. Anto mi tabata skucha un kombersashon den un programa di un otro emisora kaminda un miembro di Konseho Insular ta trese dilanti ku segun e i despues di a hiba kombersashon ku diferente otro persona segun e a. tuma lugá algun asuntunan di korupshon etsetera etsetera ku tin di haber ku un diputado, aktual diputado, anto el a menshoná spesífikamente e diputado su fam. Anto mi ta bisa ata nos bèk riba e agenda normal, e agenda kustumbrá, e agenda di bringa ku otro, bati otro te na e siguiente elekshon, anto lubidá tur loke ku ta sosodé parti pafó, lubidá ku mester uni forsa pa por ta mas fuerte ku tur loke ku ta bini di pafó. No, nos ta den un situashon awor aki ku ta bringa nos ta bringa otro, den politika mi ta referí na dje, pero tambe lòs for di politika, pafó di politika tambe nos hendenan lokal ta mas den un diskushon, un lucha, un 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 kontroversia ku otro en bes di uni forsa pa por kombatí tur e preshon ku ta bini di pafó. Esei mi ta hañ'é hopi remarkabel, enton mi ta kere, mi sa ku tin mas persona den komunidat tambe ta mira kon e asuntu aki ta kanando. James. Sa, esei ta di mes. Nos, e pueblo boneriano ta bou den un sistema eksterno di kontròl. E ta nifiká e kòntròl di palabra, sí. E bou di un sistema eksterno di kòntròl. E kòntròl ta di Den Haag. Nan lo menshoná e nòmber klir, Den Haag. Anto, kon nan ta ehersé? Nan ta ehersé hopi simpel pasobra Boneiru ta un pueblo chikitu. Nan a studia tur hende na nòmber i fam. Sí, nan tin un file ku tur hende na unda e biba, unda e traha. Ta ken su ruman, ken su famia, kiko, dikon. Entonces, asina e sistemanan aki ta funshoná normalmente tur kaminda, pero Boneiru no ta eksepshon, pasobra Boneiru mester keda boi kòntròl. Anto kon kon bo ta hasié fásil? Awendia bo no mester di pone forsa brutu pa kontrolá hende mas. Antes ta, antes den nos historia tabata ku forsa brutu, ku arma, ku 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 destruccion di hende su bidanan mes, nan tabata controla hendenan. Pero awendia ta nan ta crea cu nan yama narrativa. Narrativa nifica cu nan ta wak un topico, un tema cu nan por dirigie. Anto nan pone tur hende concentra riba dje. Ke men di Si siman pasá tabata promé ku promé ku votashon Tweede Kamer e narativa tabata tur e politikonan tabata bezig bai vota bai vota bai vota esei tur hende na Boneiru tabata bezig kuné tòg? Sí. Sí. Esei tabata esei tabata e narativa anto di mes ora ku ami drenta ku un otro diskushon meimei di dje ku bisa no bai vota nan a bira loko riba di mi. Bo mester a mira riba Facebook kon hende na esun nan no no nan a bira onsportief mes mes. Aso djis nan bisa no bai no vota. Anto nan a yama mi tur sorti kos, nan a skribi tur sorti kos. Pero dikon? Pasobra segun nan mi no tin mag, nos no tin mag di tin un otro opinion ku ta ku no ta e narativa nan lidernan ku e Hulanda a pone riba mesa. Hulanda a pone riba mesa pa nan, anto nan lidernan a siguié, anto nan a sigui nan lidernan ku ta lider politikonan prinsipalmente siegamente òf òf inosentemente, mi sa kual e palabra nan tin usa, anto nan no sa mes di nada, ta gewoon nan ta bai. Awor si biniendo bèk steeds i si bèrdat dor ku nan esei a faya no, dor ku nan a pèrdè. Nan no nan no a logra ni masi kiko nan a hasi, anto di mes tin ku kambia e narativa mas lihe posibel. Pasobra hendenan si hendenan sigui kòrda e dianan ku a binti kon e pueblo a lanta, kon e pueblo a para huntu, pueblo a keda uní, pueblo a keda uní i bisa no e koki nos ta aseptá pa nos tin. un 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 nos nos tin un gobièrnu pa dirigí nos for di Den Haag. Destijds 70 70%, 70 kasi 80%, pasobra 21% a bai vota tòg? Sí. Sete, ami ami te ami ami te kon ami te raport'é na e manera di e factsnan awor aki. P'esei si ta si tabata kontrali sete, si tabata 70% hende a bai vota, e aña aki úniko notisia ku lo bo tene tabata esei. Sí. Anto asina mes, sí, anto asina mes, bo sa kon un sportief e hulandesnan a bira ku asta e gobièrnu di Boneiru ku a mira ku ku a a saka un rapòrt. Nan a bira un sportief, nan a bisa sí, kua kua partido gana na Boneiru? Gana kiko? Yu hende gana nada na Boneiru. Sí, un polítiko, un partido polítiko no gana nada na Boneiru. Lugá e bisa ku e pueblo boneriano no vota, e pueblo boneriano. Tin problema. Pueblo Boliviano no no ke kos aki. Pueblo Boliviano ta protesta. Nan titulonan di nan nan narrativa di noticia tabata partido de kiko kiko a a bira ganador na Bonaire. Bo imagina bo ku 20% di un pueblo bai vota. Eigenlijk un votacion asina ta legal mes. Ta dispidi bo dispidi stem. Cuanto stem bo dispidi? Eigenlijk nan mester declara declara e eleccion invalido na Boneiru mes, pasobra nun caminda mundo de tanto hende no ta vota, algo asina pasa un caminda mundo e lugar para ketu mesora, habia un cambio drastico den un pais, pasobra nun caminda mundo 20% no ta bay vota, pasobra esey ta democracia, esey ta abuso di di hendenan, abuso di noticia, abuso di. a cuminsa di di abuso di humildez di un pueblo lugar noticianan tur Hulanda tur caminda mester bisa tin un problema na Boneiru e nan ta vota nan bisa no esaki a gana eleccion anto gobierno di Boneiru tambe yuda nan pasobra tambe saca un rapport bisa nan ta satisfecho anyway ke mende biniendo bek riba e locual cu bo bisa di e noticia di e politico local y si. Asina ta, pasobra nan a cambia narrativa rapido, pasobra nan sa kico kico e pueblo ta gusta pa of kico e pueblo a comprende cu e tin cu e pleita cu otro, anto e tira e bek den ring pa nan. Bo sa bay mata otro atrobe. E proximo lunanan, e proximo lunanan no mester mas noticia, pasobra esey ta noticia, pasobra nan sa cu esey nan e pueblo, nan tin e pueblo bon studia no. Sí. Nan tin nan lidernan, nan tin nan lidernan, sí, nan tin e bon studiá. Nan sa presis kiko, manera novela, no bo sa antes e nan ta haciendo ba novela. Sí. Ora seis or, ora cinco or dja tardi ba seis or ba tardi, yu hende por papia nada pasobra tin tin wak novela. Sí, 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 sí. Antes novelanan tabata Bo, bo dura, kòrda tempu, e bo, novelanan tabata bo kòrda dura un tempu. eternidad. Bo kòrda tempu Sí. Mi kòrda un tiki dje. Awel, no, ti, e siguiente kapítulo di novela sta tur hende tin para ketu, esei ta bira importante. Yo ni por papia ni nada mas, pasobra esei ta ta bira tópiko p'e próksimo tempunan aki. Pero dur, ya, a mi duna bo, si, si, mi, mi, mi ta, mi ta bai den bo liña ku a papiando ei, pa mi splik'é di mi banda, di nos banda, Sí, ta un, sí. ta hopi difísil seti. Lei duna bo un komparashon. Kiko pasa ku nos e dianan awe mes? Penan komend'é kon ku ken ka den otro. Nos a saka un komuniká di prensa tambe un siman pasá riba e tema over di narativa. Bo maginá bo si pasobra tin na Boneiru tin Boneiru den atenshon kompleto awor pasobra nos a brua tur e Hulanda su su politika internashonal. Pasobra anto pasobra Boneiru ta nos tema ku nos ta tin, nos ta bai internashonal, e ta e tin ku wak kon e por drech'é, e por fiks'é. Anto na Boneiru bin tur sort di hende tempu nan aki a bin hasi investigashon. Mi sa ku mira kuantu ministernan a bin Boneiru, prinsesa a bin Boneiru, ken a bin Boneiru, mi anyway pasobra nan tin bin Boneiru pasobra nan tin traha un rapòrt, nan tin ku splika, nan tin ku bai hasi notisia na Hulanda, na Europa. Nan den notisia bira nan notisia internashonal. Sí. Ok, riba e tema. E tema ta, e tema ta ku nos ta tin, tin na Boneiru aktualmente tin reporteronan ku Hulanda duna òf Hulanda a duna opdracht pa traha notisia òf un reporte over di Boneiru. Right? Sí. Esei a pasando awor ke full time na Boneiru. Tur hende nan tur den den tur sort pone momento aki pasobra nan tin ku atende ku pueblo boneriano. Full time awor ke tera nan wak kon nan por saka nan cupo fe kos ku nos a hinka nan den awor ki na internacionalmente. Pero. E preta ku nan ke nan ke wak ku nan por envolví nos. Pasobra nos ta nos ta esun ku a hasi bochincha internashonalmente. Awor nan tin aun es nos nan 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 tin kurashi di bin pidi nos pa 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 entrevistá of esei. Nos nos a bista wara raru. Bo bo sa no ku lastu kuater añanan por ehèmpel mi bai mas atras bo sa kuantu kos nos a logra den tereno internashonal. Nos ta na Nashonnan Uní kosnan ku nunka a pasa den historia di Reino Hulandes nos ta logrando, pero yun ta noticia pa boso yun dia so na Hulanda, niun, niun, ni na Boneiru mes e nan no ta raporte, si nan raporte na kue e noticia draai e cabeza bon ta bisa mas inca no manera nos nos ta haci algo robes of nos ta buscando problema, lugar ta cosnan den tereno internacional cu asunto di derechonan humano, Nacionnan Uni. Ku nan ta hasi nan, nan sa ke nan ta bisa nan, bisa Of nan ta hinka, of nan ta hinka nan opinion den dje. Sí, nan kue nos artíkulo, anto pone nan opinion, anto hasi manera esei ta notisia. No, e notisia ta bisa kiko a pasa. Si bo ka tin bo opinion, bo tin mag di duna opinion, traha bo mes rapòrt, traha bo mes artíkulo. Kon nan yama e koe trobe? Bo rúbrika, bo, bo rúbrika redakshonal. Bo por, bo por Sí, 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 bo ta imagin bisa locual no haci tal tal todo, no ta problema, pero nos noticia, ta noticia nos tin, noticia ta cu nos a yega na Geneva, pone Hulanda prome bia responde pa pregunta over di kico con ta trata Boneiru, kico ta haci Boneiru, con impone ley den Boneiru, esey no ta bira noticia na Hulanda, esey no ta bira noticia den unit cu nan. Anto abo ke bin puntra mi awor ke un otro pregunta over Boneiru ta splika bo sa kiko bo bezig kuné, ami si sa kiko bo bezig kuné. Anto esei no kere ku nos bonerianonan a mesun kos. No, esunnan ku bo ke papia kuné, papia ku nan, pero nos ke sigui bisa koki manera ta na nivel internashonal. Awel, ke meni lokual ku bo a piano over dje esei ta e tema ku nan sa bon bon. Ken e boneriano hinká den otro? Ken tin papia kuné? Ken ta esunnan ku nan tin ku pusha pa bisa tal kos? Anto nan ke sa ku nos ta komprondé koe. Sí, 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 sí. Un di e promé investigashonnan semper ta pa chèk wak unda e e e finansas ta sinta, ta konsentrá. Den kua famia, kua área. Etc. Anto djei ta sigui bai. Che. Ok, bon, mi a mira tempo kore kaba seti. Pero nos a start laat, no? Sí, pero Eh, promé ku nos tin e tópiko di e di e dje ke mi esei? E workshop. Derecho humano. Sí, sí. Si nos kier a rapido prome nos bai ke si nos nos tin planea of nos tin riba programa pa kuminsamentu di december biniendo bek riba e parti ku di derecho humano si nos tin planea programa pa lansa no mi sa lansa la mi sa lansa derechonan humano na Boneiru lansa e e proyecto derechonan humano na Boneiru nos ta den un aliansa ku un organisashon di derechonan humano internashonal ku lo ku ta nos ta traha huntu kuné ku lo yuda nos ku materialnan di derechonan humano ku ta ku ta e literatura ku kursonan ku Enton un sistema ku tin ku pa por hasi edukashon di derechonan humano, anto asta nos por sertifiká dos gruponan òf hendenan di diferente nivel pa derechonan humano ku nan tambe por yuda nos òf yuda pa sigui plama e e kuminsa sigui destruí, sigui yuda ku e pa trese derechonan humano na konosementu di pueblo boneiano. Entonces ta. Nos ta nos ta nos ta binda traha ku nan un par di tempu kaba pero awor aki nos ta nos di mes nos no tabata na Boneiru nos ta planea pa yega Boneiru den fin di november anto seis di december si seis di december rapido despues nos ta planea pa tin un workshop kaminda nos ta start ku un grupo un grupo modera pasobra nos ta nos ta tin un lugar ku nos ta purba haña pa nan ta tuma mas ku trinta hende ke mende. Nos ta bai start ku esunnan ku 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 ke ku kier i lo ke yuda pa komprendé derechonan humano anto pa tin bira tambe un. por kuminsá yuda ku e e proklamashon, e distribushon i tambe papia over derechonan humano na Boneiru. Nos tin un workshop ku lo ta dia seis di desèmber, anto ta di ocho pa mitar di uno, e ta na e business center, ta business center ta na. No, mi, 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 Feliciano ta idea, mi mi mas hasi propaganda pa otro nomber. Bonaire Business Center. Ok, E ta bou ok. di un de radionan, e ta bou di un de radio emisoranan. Ok, Ku tin ok. eh, e hopi importante di Boneiru, i mi acorda di Feliciano, porque mi ta menciona nomber, Si, si no, si, si no si. corta mi. Si, si, si. Anto, Pero esaki ta algo nos ta kere ta un bon bon stap pa hendenan ku bisa ku no a perde speransa ku Boneiru ku ke yuda nos den lucha pa pa wak ku nos por yuda stret e asuntonan bek na Boneiru. Nos tin start ku derechonan humano ta un parti hopi importante nos ta kere i nos ta start kuné nos ta start kuné i nos ta invita hendenan pa pa aserka nos pasobra e kuponan ta limita ta 30 stul so tin. Ke men di, esei ta un promé akshon, esei ta un promé kos ku nos ta bin kuné manera. Anto bo ta, nos ta sertifiká bo tambe, pasobra nos ta hasi bou di auspicio di un organisashon internashonal ku ta, ku ta, ku ta, ku ta guia i sostené i traha huntu ku nos den esaki, di derechonan humano, Human Rights International. Esei ta un parti ku nos kier a djis sigui manda den aire pa hende nan sa ku nos ta pa fo'i Boneiru so nos lo keda traha. Nos tin bin bek Boneiru, so na Boneiru nos tin bai yuda kambia e e kuminsá e direkshon ku Boneiru ta den djei. No kon nos ta hasi esei? Ora bo sa bo derecho, si, nifiká ku e polítiko no por bin konta bo, primintí bo algu. Bo tin bis'é ora abo tin ku Ku bo tin ku respetá mi derecho, sí, ora ora e polítiko a impidí bo vota p'e, bis'é bo tin ku bo tin ku respetá mi bo derechonan humano, bo tin ku protehá mi derechonan humano i bo tin ku kumpli ku mi derechonan humano. Esei ta úniko mandato bo tin pa hasi. Ke meni si nos kuminsá na nos hóbennan, mi a kere, esei nos ta start kuné, nos ta kuminsá na hóbennan pa pa kuminsá introdusí derechonan humano, mi a kere ku a ku un par di tempu Nos tur bo tin politiconan responsabel bek cu por yuda e pueblo bek riba un caminda, un caminda nos a bisa nos ke cambia direccion di di ke tabata ta tur e añanan cu nos a mira cu nos ta bay sali for wak cu nos por anto di mes Hulanda ta haña di respeta nos pasobra si bo sa bo derecho bo politiconan tin di respeta bo derecho Hulanda haña obliga di respeta bo derechonan esey me Te splika rápido e tardi aki. I e ta algu importante, James. E ta algu sumamente importante, James i oyentenan, pa bo sa bo derechonan. Meskos ku bo ta siña sa kiko ta bo debernan pa bo kumpli kuné, ta hopi importante pa bo sa tambe bo derechonan. Bo tin ku imaginá bo. Por ehèmpel, n'e periodo ku bo tin ku bai entregá bo asuntunan di impuesto. Bo tin ku entregá. Si bo no tin informashon kiko tur bo por entregá, anto kiko tur bo por saka algu for di dje, bo ta keda ketu bai sin ta konsiente. Anto bo ta hiba, na modo di bisa, pèrdida tur aña di nobo di gana loke ku bo por a gana si bo tabatin bon informashon. E parti di derecho humano ta ainda mas importante. Bo mester sa bo derecho pa e orei niun hende no por, manera nos ta bisa den bon papiamentu, kuwe bo kabes abou. Of tuma bo hasi. Tuma bo hasi tambe ta bon papiamentu. Sí, un papiamentu hopi moderá, hopi nice, hopi trankilo. Sí, sí, sí. Sí, James. E ora ei, den un próksimo programa nos ta bin bèk tambe ku e parti di e di e workshop aki, di e evento aki. Di dia seis di december proximo nos lo amplia riba dje, nos lo keda bin cune dilanti pa e drenta den den e mente colectivo di nos oyentenan. Bon, mi ta laga pa bo pa sera James. Bon, sete di mes danki pa yuda sigui yuda pa sigui nos sigui trese bèrdat, nos bèrdat pa pueblo di Boneiru i tambe esunnan mas leu pasobra tur lokual ku nos papia semper por por verifiká nan. Nan tin nan ta fact based, nan ta basá riba riba hechosnan hechos si nos ta bin ku ideanan òf òf komo bisa òf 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 promesanan lokual ku politikonan hasi semper pero nos ta bin kon ku facts pero den parti nos lo sigui hasi nos trabou nos ta hasiendo debidamente awor ku nos a yega e punto mas alto na mundu i e ta dunando resultado resultadonan tremendo. Ku lo bai si pueblo sigui mira su resultadonan den tempunan ku a bingi pasobra Hulanda tin ku a su bista mester a mester bin riba nos pa wak kon e por kuminsa wak kon e por kuminsa korigí kosnan ku e ta bin tabata hasi for di sla i esei ta un parti di resultado di nos trabounan duru i aktualmente tambe resien ora ku Despues di e elekshon ku ta tin e resultadonan, nan a e Hulanda, prensa hulandes a puntra un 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 eksperto di Hulanda, eksperto mas alto di Hulanda riba tereno di konstitushonal i legal, e tabata na Boneiru, mi a mira den wikènt ei, nan a puntr'é over di mi, lokual ku mi a hasi na Boneiru, ku vota, no bisa nan bai vota, e disi lokual mi a hasi ta masha bon. Esei ta e úniko ku a papia. E por bisa otro pasobra e tin e obligashon di kontestá na su di su konosementu di lokual ku mi hasi ta bon na Boneiru di bisa no bai vota pasobra esei ta lokual ku e pueblo nunka no a vota pa e kos di semper semper a splika e pueblo yen otro kos i lokual ku mi hasi ta masha bon. Pero esei ta kosnan ku nos no a give up nunka, nos no tin miedu nunka pa bisa e bèrdat, anto e bèrdat ku bis'é semper e ora ei bo lo sigui bis'é. Bon anyway, danki oyentenan, danki pa ta un tardi mas ku nos i sintonisá nos otro siman bèk na mesun ora pa un programa similar. Pasa un felis anochi. Chau chau.